Абон Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой республикон ерыстӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй юниорты хсӕн. Советон Цӕдисы сгуыхт тренер Андиаты Сергейы номыл чемпионат арӕзт ӕрцӕуы ӕрвылаз 2003 азӕй нырмӕ. Ацы хатт сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты 200 богалӕй фылдӕр. Уыдон сты алы районты минӕвӕрттӕ. Сӕ уӕзтӕм гӕсгӕ хӕцдзысты дӕс категорийы. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзӕн нӕ республикӕйы иугонд командӕ. Уыдон дарддӕр архайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты Налцыччы. Уый фӕстӕ та арӕзт ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы турнир юниорты хсӕн. Абон сбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ ӕхсӕз категорийы, райсом та иннӕ цыппар уӕзы хсӕн. Кӕд ӕмӕ абон Сергей Петрович Андреев немӕ нӕй, уӕддӕр йӕ ном сӕфт нӕу, мах ӕй хъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у, ӕмӕ мӕн абон йӕ номыл ахӕм ерыстӕ кӕй цӕуы. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ уый уыдис ӕзноны боны, уӕд абоны бон мах афтӕ кӕнӕм, цӕмӕй йӕ ном сомбон дӕр рох ма уа.